Mohi ye motle wa lenaneo la Sesotho Sermons and Programs o amoheleile hape. Mohi ye motle wa lenaneo la Sesotho Sermons and Programs o amoheleile hape sebakeng sena se Mohi wa lenaneo leo le ratang lenaneo la Sesotho Sermons and Programs o amoheleile sabateng sena se halalang, sabateng sena sa Morena Modimo ya o dumedisang ke wa hawa ka mehla ke thapelo a letete ke letete la mohale ke re ho wena dula he o tsitsitse mo teng o sebakeng se nepaetseng ka nako e nepaetseng mo Morena Modimo a o lokiseditseng bohobe ba letsatsi ka molomo wa ntate Kostimi. Ntate Mia Ntate Letete, a ko ba hlabe ka ba ke a le dumedisa babui bohle ba Sesotho Sermons and Programs, ya le dumedisang ke Nkosinathi wa Jane wa Mosiwa wa Jane wa mme ya usala kulandelo landelo ezintombi kuphela wa setjhaba sa Mazizi mme ke a le amohela sabateng ena ya morena e halalelang. E network e batla e le bodutunyana ka ho wena. Okay. Re tle re lebelle hanyane ha e kgutlile, re tle re tsebe hore re tle re qale. Re tle re tsebe ho qala. re kopa tshwarelo ka hiccup eno e kgutshwanyane fela ke ana marangrang a kgutlile hape a re dumelletse hore re kene tseleng re betse. Letsatsi lena re o tshwaretse thuto e monate e tlang ka ntate Nkosinathi jwalo ka ha sa hlalositse tlasa sehloho se reng kopano le Modimo. Kopano le Modimo o sontso utlwa hore ke sehloho se mathemalodi se tshwereng ditaba tse ngata se manoni mme ke sentse ke o mema mohi e motle hore o tlo seke wa baleha kapa wa nyamelwa ke ditaba tse monate tsena tsa ho feta. E re he ke o hopotse hore ha e le nako ena o hopole hore re otla ka mahlakore a mabedi, re otla ka mona ka Facebook, re otla le ka mona ka YouTube ke Choose Maikgethela. Mme he nka nako ya hao o ka nako ena o share link eo ya moo o shebileng teng le metswalle ya hao le bana beno, basebetsi mmoho le wena, bakereki mmoho le wena, moruti le mang fela eo o ka ratang ha o utlwa ditaba tsena tse monate a tle seke ya fetwa. Ntle le ho senya nako mohi e motle e re ke o meme re tle re inamise dihloho thapelong ha re mema monga mosebetsi ona a re etelle pele ha re rapeleng. Ntate wa mehauhelo, ntate wa morena le ke gona Jesu Kriste, ke gona bana ntate matla ohle re tla ka pele ho wena Jehova ha re tla ho nka ditaba tse monate tsena tseo re lokiseditseng tsona letsatsing lena. Re tla ho di nyanya, re tla ho di utlwa molomong wa your man servant mohlanka wa hao ntate Nkosinathi o mo kgethileng hore ebe yena molomo wa hao letsatsing lena. Ka tsela e kgethehileng re kopa o ko o thetse leleme la hae, o ko o thetse kelello ya hae le mmele wa hae hore ntate a kokobele ho phahame wena fela. Dintho tse a tla di bua ebe tse tlang ho qotlisa Jehova, tse tswang ka kotloloho ho tswa ho wena. Rona re thuse dipelo le dikelello le mmele ya rona di itlhophisetse ho tla utlwa ditaba tsa monate tsena, mme re di utlwisise ka Jesu Kriste morena le mmoloi wa rona ra rapela. Amen. Ha re lebohe. Amen. Re ha se ke tshilo jwalo re go hopotse hape mohi e motle hore haeba o na le dipotso kapa dikopo tsa thapelo kapa mohlomong tsona ditlatsetso ho ditaba tsena tseo ntate Mia tla re fa tsona di tswa Morena Modimo, feel free hore hona letlapeng moo leng teng o di type o di ngole e le letlapeng la Facebook kapa la YouTube moo jwale tle be se re di sheba boleleleng ba beke ena.
ha ke le mothating ona ntate Nkosinathi e re ke siye marapo le wena morena Modimo a tsamaye le wena. Dankie ntate Letetse. Moya Kgabane ke boela ke o dumedisa mme ke o amohela boithutong ba rona ba letsatsi la kajeno mo theo ya rona sehloho e leng hore fela ke kopano le Modimo. Re itshetlehile hodima ditaba tse hlahang bukeng ya Kgenese ke maiphihlelo a monna ya bitswang Jakobo mora wa Isaka, wa Abrahama wa Thera. Mane mahla lefatsheng la Utse, Urimane la Makalde ke batho be re tlotla re bua ka bona. Maiphihlelo a hae ao ka ona re tlamehang re tle re imatahanye le ona. Maiphihlelo a hae bomong ba hae, maiphihlelo a rona le rona bomong ba rona moo re tsamayang re phela re le hona teng. Bukeng ya Kgenese kgaolo ya 27, 28 le 29 ke moo palena e leng hona teng. Re kopana le Abrahama a ba le mora wa bitswang Isaka, eo ka yena a ileng a hlatla ba le bana ba mafahla, Jakobo le Esau. Mme motho ya bitswang Jakobo ho ile hwa etsahala pale ra e qoqelwa ra e tseba ya moo ba ileng a qetelletse a rekiseditswe boholo ba hae ke moholwane wa hae ya bitswang Esau. Ha qeta ho mo rekisetsa bona ditlhonolofatso nakong eo ntata bona ba tlang ho fana ka tsona, yaba hona le hore di ye ho Esau tsa wela hodima motho a bitswang Jakobo. Ka baka la ketsahalo eno ke teng moo re fumanang hore mmaya Jakobo le yena Isaka ba ile ba rera ha mmoho hore o tla tloha bakeng sena hobane jwale moreno o tlo batla ho bolaya. Tsamaya o lebe ha malomao ya bitswang Labane, ke teng moo tlang ho ya ba ona teng. Labane o na yena le bakgadi ba babedi, Lea le Rachele. Pale ena ra e tseba. Ho ne ho lebelletswe hore Jakobo o tla nyala e mong, Esau o tla nyala e mong bakgading bano. Ke mona moo Jakobo pale ha re qoqelwa re thola botebo ba yona, o ile a tsamaya ho baleya morabo a fihla ka hodima thaba moo teng a ileng a sama majwe hona teng. Majwe ana a ileng a potapotisa hlooho ya hae, ya ba ho samela hona teng. Ke mona moo a bang le maiphihlelo a makatsang, a ba le toro eo ka yona ile a bona hona le leri e tlohang lefatsheng e ya lehodimong. Ke batla o tlo tshwaye mantswe yano, e ne e tloha lefatsheng e ya lehodimong, e ne sa theohe lehodimong e tla lefatsheng. Mme o na bona manyeloi a nyolosa a theosa, a ne a sa theose a nyolosa. Ke taba bohlokwa haholo ha o e bala temane eno hore hobaneng mantswe ana bewe jwalo ha bewa ka phoso. Ke ka lebaka hore be a ile a latellana ka mokgwa ono, a kolwana ka tsela eno ho fana ka molaetsa o mong o itseng o ile hore ka hona re tla una tse molemo. Mme re bua ka maiphihlelo a Jakobo kopanong ya hae le Modimo. Temana ya rona ke yona eno ya chapter 28 verse 7 mona moo e reng Jakobo o ile a tsoha mme a re e fela ka nnete Modimo a le teng bakeng sena, mme nna ke ne ke sa tsebe. Ho fihlela nako eo a qetelletseng a se a bile a tseba, o se a tseba hore Modimo o teng sebakeng sena, mme ka lebaka la hore o se a tseba jwale ke mona moo a hlomang lejwe leo a neng a le samme lena le seng le le leng. Mme tata Meloko e re fa hore o ne a beile majwe a mangata a neng a potapotile hlooho ya hae, yaba hoseng ha tsoa o tsoa lejwe se le le leng. Ke lona lejwe lena leo a le behang a le hloma e le motlotlwane, sorry e le sehopotso e le seemahale seo ka sona a reng haeba fela Modimo a tla ba le nna ke tla etsa taba tsena le tsena le tsena le tsena, mme ke tla etsa tsena ka lebaka la hore Modimo o bile le nna. Taba bohlokwa ka hodimo kena moo a reng e fela ka nnete Modimo o teng sebakeng sena. Ke moo a kopanang le Modimo siung bono, torong ena ya hae moo hodimo ho leri ena a boneng boteng ba Modimo, a bona Modimo a le ka hodimo, manyoloi a nyolosa a bile a theosa e le bopaki ba hore fela Modimo a le teng. A re sebaka sena ke tla se rea lebitso la hore ke Bethele.
sebaka sena ke tla se rea lebitso la hore ke Bethele, mme lebitso la teng la pele ne le Lutse ka moo temana e re fang ka teng. Wena Lutse re tla o bitsa Bethele hobane ntlo ena ke ya Modimo, mona ke tjako ya Modimo, mona moo ke leng teng sebaka sena se a halalela. Ha bue ka sebaka se seng moo a ileng a qeta nako a le teng hore ke Bethele. O ba le maiphihlelo a hae a kgethehileng bophelong ba hae nakong eo a ntseng a hola. O qetile nako a le ka hare ho ditente tsa motho a bitswang Ebere wa ya tswalwang ke motho ya bitswang Sema yena e le yena titjhere ileng ya ruta motho enwa mona wa Modimo. Ke teng malauweng teng ditenteng tsa Sema ka Ebere. O qetile nako a le mono a ithuta ka Modimo, empa o ne a sa ka a bona boteng ba Modimo. O qadile ho botseba a ba le maiphihlelo bomong ba hae le Modimo nakong a fihlang Lutse, mona moo a sa meng majweteng ha tsoa lejwe le se le leng. O makala hape ha bona leri manyeloi a nyolosa a theosa a re mona ke Bethele, baka seo a robetseng ho sona. Boteng ba Modimo bo ile ba mo makatsa hobane o mmone ka sebele le ha e se ka mahlo a hae a nama. Diponong tsa hae tsa bosiu a bona boteng ba Modimo, a bona hore Modimo fela a phela. A ba le maiphihlelo hore Modimo o montshitse ditleneng moo ngwana bo a neng a labalabetse ho mo bolaya. A bona hape hona Modimo ha ka sireletsa motho a ka etsa jwang. Boiphihlelo ba hae le Modimo a mme a hlaba selekane le Modimo hore ke tshepisa Modimo hore ke tla etsa hona le hwane ka lebaka la hore Modimo o fetsa bile le nna. Haebe fela Modimo pele moo ke yang o tla nsireletsa, o tla mpoloka ke be ke fihle ke hae, ke boele dithakong tsa bontate ke ntse ke phetse, ke tla o buseletsa mme ke tla o nka o le Modimo wa ka o showalo. Ke tla be ke boele ke o etsetse karolo ya 10 ho tsohle tse o tlang ho mpha tsona. Taba ena ke ya bohlokwa haholo moo a bontshang hore kgokahano ya hae le lefatshe le wa tswaletseng ho lona, dithako tsa baholoholo ba hae o di nkile di ntse di le bohlokwa. O re ha fela nka ka tloha lefatsheng lena moo ke yang hona teng Kgarane, ka boela kanana hae moo ntate a ileng a hodisetsa teng, mono moo Abraham a ileng a supetswa teng hore a tla phele teng, ke tla boela ke o nke hodimo wa ka. Re tla hopola bana beso hore Abraham o ne a na le sekane le Modimo, Isaka o ne a na le sekane le Modimo, empa Jakobo ena o re hara dilekane tsena tse ntlamang tse pedi, le nna ke tla kgona ke etse ka tshwanelo hore le nna ke be le saka le Modimo. Ke maiphihlelo a ntate moholo, ke maiphihlelo a ntate ya ntswalang. A ka ke le motho na ona kae? A re le nna ke tla ba le maiphihlelo eo a ileng a ka bomong ba ka le Modimo. Fahleho di tadimane le haebe re sa bonane mahlong, empa one on one ka sekgowa boiphihlelo ba ka le Modimo ke o feng. Mme o ile a qetelletse a tsebile Modimo ka tsela eo. A bona Modimo a mo etella pele a kena le yena lefatsheng la Kgarane. Hara borapedi ba ditshwantsho, borapedi bo ka bona boloi bo neng bo tutile, Modimo a mo inola hara bona re ya tshepela Modimo yena a ke a ba fumana ka tsela efe kapa efe a hahlamelwa ka ke tlokotsi ya bokgomamedi ba medingwana e sele. Hona mona bana beso ba ratuwa, re ela hloko hape taba eo leng ya bohlokwa ya hore personal experience ka sekgowa ba e beha e kgolo ka ho fetisisa, le tsebo ya wa bileng le yona le Modimo e kgolo ho fetisisa eng kapa eng eo re ka ra e balang kapa ra e qoqelwa ka Modimo. Boiphihlelo ba hao bomong ba hao, Jakobo o bile le boiphihlelo ba hae bomong ba hae, mme a tseba hore e fela sebaka sena ke se kgethehileng se halalelang Modimo teng. Modimo o ntshireleditse, Modimo o nketseditse tjena ke a tseba. Ha ke bolellwe pale e kana nya ba ke toro kapo ke tshomo e sankang ya phethahala, empa o re maiphihlelong a ka nna ke le Jakobo ke na le boiphihlelo ba hore Modimo ke ile ka bona boteng ba hae. Wena boiphihlelo ba hao ke bofeng? Ha motho a o botsa hore na Modimo na wa mo tseba, se ka mo tlotsetsa temana, e ba le maiphihlelo le yena. Hobane ha o sena maiphihlelo le Modimo, ha o soka ba o mo tseba, o utlwetse ka Modimo mme o dumela pale tse o di jwetsweng ka Modimo, ho fapane le moo wena o kopana le Modimo o bona a sebetsa boteng ba hae bophelong ba hao.
ho fapane. Mme ho leng hwa bohlokwa ka ho fetisa, temana tsohle tse tla di bala ho tla o kgene se ho fihlela bukeng ya Malaki ya Modimo ntse a re e ka ba ka tseba Modimo, to know ka sekgowa. Modimo o labalabela hore batho ba tle ba mo tsebe ho feta eng kapa eng. Re mmone ha a sebetsa, re utlwe ha a bua le rona, tsebe tsa rona ha di dula fatshe ho mamela, re sa lahle baholo ba rona. Se ileng sa phedisa bontatamo la rona le sona e ka kgona se tla re phedisa. Se ileng sa phedisa Abrahama se phedisitse Isaka, sa phedisa Jakobo, sa phedisa bara ba hae ba 12 le nakong eo ba ileng ba ya kgolehong kaofela, tsona se ileng sa ba phedisa le bona se ile sa ba phedisa. Meolwane e ileng ya thewa le diemahale tse ileng tsa behwa nakong ya Abrahama, ba ile ba tatamala ka tsona, mme ba hotse ba phela ka tsona, e le tsona di thusa tse ileng tsa ba beha hore ba tle ba be le maiphihlelo bomong ba bona le Modimo. Kutlong tsebeng tsa bona tse ileng tsa buleha, ba ile ba kgona hore ba tsebe Modimo, jwalo ka yena motho a bitsang Jakobo nakong ena ya ba leng lephallong. O ile a bona boteng ba Modimo ha a fihla ka ho lefatshe hape lona la Harane mona ha Malomae, le teng a na bona boholo ba Modimo ho fihlela a bile a kgutlile ha a tlotla kopana le moholwane wa hae Esau. Mona mo kang dipane di se di tla kgaohana, mo e kang ntwa e tla kupa e seng e tshabehile haholo, ntwa e leng hore ka yona e ne le mahlo mafubedu a leng a bona pheletso ya bophelo ba hae, pheletso ya mehlape ya hae, leruo la hae, basadi le bana bao a ba hirileng ba banna le ba basadi, tsohle a bona hantle hore di tlotla di fela tsatsing yona leno, empa a bona letsoho la Modimo hape le pheta le montsha ka ho maqakabetsi. Temana tsena re di bala ho thwe lenyolo le ile la fihla hara bosiu nakong eo a se a rwane le mosadi le basadi le bana, a entse dikampo tse fapakaneng, a se a bile a romelletse baromuwa ho Esau. Nakong eno lenyolo ya le fihla a betabetana le lona bosiu, meso ebile e ka e tla duela e hlaha, a re ntesele hobane jwale meso ke ena e seng rakile, a re nka se o lesele ho fihlela ba nhlolofatsa. Ke hona mona moo re bonang na Modimo o ile a ba le motho a bitswang Jakobo jwang. Jakobo a tseba Modimo, a re ke ne ke sa tsebe mme jwale ke a tseba. Ha o e bala phetolelong ya yona ya pele e re jwale ke a tseba hobane Modimo o teng sebakeng sena. Jwale ke a tseba hore Modimo o teng sebakeng sena. Ha re ke a dumela hore Modimo o teng sebakeng sena, o re ke a tseba. Knowledge is far better than belief. Wa tshua lo mantswe a sekgowa re tsebo e fetisisa tumelo. Ho tseba ho molemo hobane ka hona re na le maiphihlelo bomong ba rona. Ha re Paulosi, ha re Mateu, ha re Habakuke, ha re Nahume, ha re Isaiah, ha re bo Isaiah, re rona bomong ba rona Modimo re kopane jwang le yena, re mmone jwang maphelong a rona. Ke potso ya mantlha letsatsing la kajeno eo ka yona beke ena ha e qala mantsiboya tsatsing la kajeno e ka kgona re ye re lo ipatla, re ipatlisise hore na ke kae moo re ileng ra kopana le Modimo. Haeba re so kopane le yena, ha re ke re sebetseng ka thatanyana, re tle re mo tsebe, re tle re seke ra tsamaya ka dipolelo tseo re di utlwang. Di molemo dipolelo tseo utlwang di molemo, le tle le nkutlwe, empa ho fetisisang ke maiphihlelo bomong ba rona le Modimo, ho tsebeng Modimo ho a fetisisa. Pale ya Jakobo e monate haholo eo re kenang ho yona bekeng ena, pale ya bophelo ba hae nakong ena eo a tlohang habo, a hlohonolofaditswe ke ntatae, mme ntatae ebile a mo reretse hore na leeto la hae le tlameha le etse le tsamaye jwang, ebile mo fa taba bohlokwa hore motseng ona eo re phelang ho ona, tikolong ena e re phelang ho ona, monna hle tswetswe o tlo se ke wa nka baradi ba motse ona, o tlo se ke wa nyala basadi ba bakanana. Esau o ne a se a nyetsewa mo Kanana, mme ne le sehlabi se seholo Rebeka mmae, e le lerumo le bohloko pelong ya ntatae. O mo kopa jwalo a re ho yena o tlo se ke wa nyala baradi ba motse ona. Baradi ba motse ona ba mekhoba, iketsetse molemo o tlo wa se ke wa kgetha hara bona. Kgetha ka nepo, mme o tla bona tsela eo Modimo a tla o sebeletsa o sebedise ka yona. Kgetha ka nepo, tsohle tseo di etsang o utlwile tao ya ntatao, o tlo thabise pelo ya mmao, o tle o ifumane
monono lefatsheng leo le abetsweng, mofuthu wa lehae leo Modimo a o fileng lona, thako tsa bontatao a di ske di tsa wela ka lebaka la hore o di tetse. Re hopole thuto eo ba re fileng yona, re tle re tsebe Modimo ka lebaka la ho tsamaya dikomelong tsa bona. Modimo o se ka re etsa hantle ka hore re tle re kgethe ho tsamaela, ho utlweng, ho mameleng, le ho qetelletse re tsebile ho kopana le Modimo sefahleho le sefahleho jwalo ka moshahi ya ba etsahala ka ena. Jwalo ka bile ba etsahala ka Joshua le ba bang. Re labalabele jwalo re be le maiphihlelo a ho kopana le Modimo seteiteng sa hae. Re se ke ra thabela haholo ho tseba dipale tse buang ke batho ka ho kopana le Modimo. Rona re sena tsona bo maphelong a rona. Ke thapelo ya ka letsatsing la kajeno hore nna le wena re ke re ye hohle moo re tshwanelang ho ya teng. Haeba ke ka hodimo ho thaba, ha re lebeng hona teng, mohlomong re tla kopana le Modimo, re tla bona pono tse fapaneng le tse leng tsa bonwa ke Jakobe. Mohlomong re ke re tsamaye re ye ka hare ho dithota, mohlomong re tlo re kopana le Modimo hara tsona moo re betabetanang le manyeloi. Mohlomong re ka kgona re tle re etse ho hong ho fapaneng thapelong nyene le bosiu re rapela, mohlomong re ka nna ra mmona ho utlweng le ho phetheng ditaba tsa hae. Ha re tsebe rona ho wena bomong ba hao Modimo o tla itlhahisa ka mokgwa le tsela e feng hore o tlo mo tsebe. Ha ke tsebe na ho nna o tla itlhahisa ka tsela e feng. Nna ke kopane le yena, mme pale ya ka ke aka, wena o kopane le yena, pale ya hao e tle be ya hao. Mme Modimo a tle atlehise, mme a tjhabisetse naha ena, lefatshe lena le bohle baahi ba kontinente ya Afrika kgotso le nala jwale le ka hosaheng kae. Re phamise lebitso la hae ka mehla le matsatsi hobane re na le maiphihlelo le yena. Ho tseba Modimo jwalo ka Jakobo ha ile a mo tseba, le wena ke o memela jwalo ngwaneso a ratehileng. Morena re etse hantle, re a leboha. Amen. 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 Re a leboha ntate Nkosinathi ka nnete ka thuto e matla eno e kgutshwanyane e tobileng ditabeng. Ntle le ho nna e qeaqea e sheba kwana le kwana. E se ka Morena Modimo a ka dula ntse a o hlonolofaditse, a o atise mosebetsing le bosebeletsing ba hao ntate Miya. Amen. Ha re le mona mohi e motle, e re ke o meme, e re ke qale pele ka hore ke meme wena ntate Miya hore o ko re kwalle ka thapelo pele re qeta. Ha re rapeleng. Ntata rona re o leboha, mme re utlwile lentswe la hao le fihlile pelong tsa rona le tsebeng tsa rona. Kelello tsa rona di santsane le utlwisa, dipotso di tla ba teng tse ngata, mme ho tsona tsohle a ko re fe dikarabo. Re tjhabisetse sefahleho sa hao, o re nehe kgotso eo senang motho ya ka re fang yona ha e se etswang ho wena. Mme ha e ka ntle e ka hare mmopong, ka hare moo wena o tsebang ka hare ho rona. Re tjhabisetse lesedi la hao, re tle re tatamale re tsamaya ka lona. Re tle re be re bone sefahleho sa hao ka mahlo ka tsatsi leo le kgethileng. Mme tsena tsohle ra di leboha hobane ra tseba hore o utlwa thapelo tsa rona, mme wa re phethela. Amen. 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 Re a leboha ka nnete ntate Miya, e re ke tobe ho wena mohi e motle wa Sesotho Sermons and Programs. Le wena ke o lebohe ka nako eo dulang o ipha yona hore o tlo re mamela. Ke tshepa hore o hlohonolofetse le sabateng sena jwalo ka mehla ka thuto ena e neng e re fela kopano le Morena Modimo, moo re ithutileng ka kopano ya monna Jakobo le Morena Modimo hore na tse ileng tsa etsahala ke difeng. E re ke lebohe hape le bana ba emeng ka moraka, bana beso, ke kgaitsedi ya rona ke mme Mamojela Selebalo, ke ntate Seiso Mokuditi, ke ntate le Moribe le Thapa, le ntate Kwantlane Molefi. Ke a le leboha bana beso. Ya reng ho lona mohi e motle,
madume ho fihlela re teana hape nako e tlang, ha re teana ka tsela e tshwanang ka nako e tshwanang. Ke wa hao wa ka mehla, ke Thapelo a Letiti, ke letiti la mohale, ke mohale wa mokgatjhane, ke mokgatjhane wa pete, ke pete wa motlwang, ke motlwang wa monaheng, dikgomo. Amashe.